Fan hyn gawsoch chi'ch magu, Emyr? Ie, dala ni hyn, rhywedog mae hi. Lle braf. Yndi, mae o, fawr iawn. A chi di'r drydedd genhedlaeth? Ie, ddos taid yma yn 1937. A ffarm yr Ent efo'r Duke of Westminster yn rhan o Stad y Pale yn Llanderfel. A mi ddoth i ar wers oherwydd bod y desk duties y Duke of Westminster eisiau talu a mi gas pawb gyfle i brynu'r ffermydd yn 1962. A mi pryno dad i adeg ynny. Oedd yn andros o arian mawr ar y pryd. Dwi'n cofio dad yn poeni lot fawr adeg ynny'n den. Ac oedd o'n gymaint o newid yn doedd, wedi bod yn talu'r rent ac yn eisiau arian i ffrynu hi. Ond wrth edrych yn ôl, oedd o penderfyniad iawn doedd naturiol. A da chi'n dal i ffarmio yma rwan hefo'r meibion? Yndw, mae dwi'n lwcus ofnadwy o'r meibion, neu fellwn ni'n meddwl, neu dal un hefyd, a mi gofio dal un i mewn i'r pictiwr. Y wraig, yfe? Ie, y wraig, ie. Dwi'n lwcus iawn o'r trio yn nhw. Nellwn ni'n meddwl, wneud ystyried, cymryd y job yma ymlaen, cos mi fyddai ffwrdd fwy. Mae'n rhaid dweud bod fi ffwrdd ddigon yn barod, ond na, mae bod yn llywydd yr undeb yn golygu llawer iawn o waith. Ac i gwneud un iawn, mae rhaid i mi allwn gafel yn rhywedog. Mae'r hele yma wedi bod fel magnet i fi rioed. A Lyn deud o hyd bod fi'n gyndyn o fynd i ffwrdd am, wel, mwy na ryw 3-4 diwrnod. Dwi eisiau dod adre nôl yn does. Ond fi rhaid i mi allwn gafel yn rhywedog na wel. Os dwi'n wedi gwneud y job ma'n iawn, a dwi eisiau gwneud un iawn. Pryd dechreuoch chi gyda'r undeb? Mi ddechreuais i'n fuan iawn ar ôl madael ysgol dwi'n meddwl. A dylanwad yn Uncle John o Maes y Waun, Uncle John Maes y Waun, yn aelod o'r undeb ac yn frwdfrydig iawn ac ar y pwyllgor llaeth, cynrychioli'r undeb ar y pwyllgor llaeth. Gweisio'n deud sawl tro fel fydde fo'n mynd i Lundain i gynrychioli'r diwydiant llaeth. Ac dwi'n meddwl i ddylanwad nas i fi ddod yn aelod gyntaf. A syth es i'r pwyllgorau, o'n i'n gweld i'w frwdfrydedd gyn yr aelodau. Brwdfrydau dros y diwydiant a dros yr undeb ac dros ffarmio'n gyffredinol ac o'r ffaith bod hi'n undeb annibynnol i Gymru ac i Gymru'n unig. A i mi mae hwnna'n holl bwysig. Den ni'n yn atebol i neb dros Glawdd Offa ac dim ond i'n un hunain. A mae brwydro dros yng ngwlad a diwydiant yn hanfodol. Dyna dwi'n gredu no fo'n de. A mi nain orau os gai gyfle. Faint da chi'n ffermio a be da chi'n ffermio yma, Emyr? Wel, ar hyn o bryd mae yna rhyw 110 o fogiau a 60 o fuchod dion. Ac dal i drio gwella y stoc i raddau dros y blynyddoedd ynde. Ac efo unrhyw fridio stoc, weithiau mae'n 1 cam ymlaen a 2 yn ôl yn dydy. Ond dal i drio gwella y stoc a gwella'r ffarm hefyd ynde. Os edrychwch chi ar ôl y tir a'r anifeiliad, mae nhw'n siŵr edrych ar ôl chi ynde. Mae Emyr yn aelod amlwg o Gymdeithas y Defaid Mynydd Cymreig, Cymdeithas y Gwartheg Duon Cymreig ac yn un o gyfarwyddwyr sioe Sir Meirionydd. Dros yr 8 mlynedd diwethaf, ef oedd dirprwy lywydd Undeb Amaethwyr Cymru. Oedd na waith perswadio na chi gymryd y gwaith yma? Wel na, dwi'n meddwl bod yna waith perswadio. O'n i wedi bod yn dirprwy am 8 mlynedd. Ac o'n i ryw edrych ymlaen gan obeithio ryw ddwrnod os o'n i'n cael y cyfle i fynd i'r aswydu swydd. Ond chi rwan ydi llywydd Undeb Amaethwyr Cymru. Dim yn job hawdd? Dim yn job hawdd ynde, ond os gair gefnogaeth a dwi'n siŵr y cael o, mae hynny'n mynd i wneud i lawer haws i mi, cos dwi'n teimlo mor gry dros y diwydiant a dros yr undeb a dros Gymru fel gwlad ynde, a mae rhaid i mi wneud iddi weithio rhaid. A dwi'n mor frwdfrydig dros gadw cefn gwlad ynde, a ffermydd yn cefn gwlad a bod y ffermydd yma'n gynaladwy i ni wedi cadw'n pobl ifanc. Mae hynny'n holl bwysig gyda i. Yn
Yn sicr mae yna sawl her yn mynd i fod yn ychwynebu chi, o pa un fydd yr her fwyaf da chi'n deimlo Emyr? Wel, mae Ffermio Cymru ydy'n ethol i'r swydd yma, ac mae'n hanfodol bwysig bod fi'n mynd â'i llais nhw i aelodau'r cynulliad, i'r aelodau seneddol yn San Steffan ac ymlaen wedyn i Brysel. Mae'n bwysig bod fi yn brwydro drostyn nhw. Mae gennym ni ddiwydiant heb i ail. Mae gennym ni'r cynnyrch gorau bosib yn y wlad yma. A dwi eisiau gwneud hi mor hawdd a phosib i bob ffermwr wneud elw wrth gynhyrchu y bwyd iach dyn ni yn gynhyrchu yma.